Enne Tiet von de Pandemie wia de Jung en siene Stow, hee sull siene Husoppgow moaken. Dan kjemt de Maun nenn un sajcht: "Woo jeit daut, mien Jung? Jiedet Mol, wan ekj nennkom enne Stow, deist du krakjt nuscht von diene Husoppgow, eenfach nuscht doonen." Dan sajcht dis kjliena Jung: "Daut licht aun diene niee Foatich, waut du hast, aun diene niee Schoo, Mama." Dan sajcht de Mama: "Waut haft diene Husoppgow met miene Schoo to doonen?" "Na jo, von dan aus du dise niee Schoo hast, dee han soone weekje Solen, dan kaun ekj nich mea hieren, wan du kjemst. Ea kaun ekj die emma hieren, un deswäajen doo ekj dan nuscht, wan du kjemst. Soo kaun ekj daut nich auntwuaden enne Tiet, wan du kjemst." Dis Jung, dee haud daut gaunz kloa: "Miene Husoppgow doo ekj bloos, daut Mama kaun tofräd sennen. Un nich wäajens ekj well lieren, nich wäajens ekj well wieda wajch komen, bloos daut ekj jleew, ekj hab hia soon feinen Jung, dee deit je aule Husoppgow." Soo aus eenje Elren eenfach jleewen aun de Kjinja un niemols hinjafroagen. Oba nich bloos disen kjlienen Jung jeit daut soo, sonda maunche Menschen sajen: "Gott woat daut aul nich soo iernst nämen. Well ekj hopen, daut mien Partner niemols enwoat, waut ekj doo ooda waut ekj nich doo. Well ekj hopen, daut de Jemeent daut nich enwoat. Well ekj hopen, daut Gott daut nich enwoat. Ekj doo eenfach de Sachen, daut de Menschen waut Scheenet von mie jleewen, oba nich werkjlich, wäajens ekj äwazeicht sie." Daut jeft Menschen, dee foaren to Kjoakj bloos om daut dee jeseenen woaren, nich wäajens see werkjlich mea vom Wuat Gottes wellen. Eenje Menschen vesieekjen sikj fromm to moaken, nich wäajens see äwazeicht sent von Jesus Christus, sonda bloos wäajens daut Aunstaunt es enne Jesellschoft. Un aunstendich es uk goot. Un es goot, wan du de Oppgow moakst, wäajens wan emma. Oba noch bäta, wan du wurscht sajen: "Ekj well wieda wajch komen." Wuarom läst du de Bibel? Wuarom deist du bäden? Wuarom deist du Jelt spenden? Wuarom deist du de Oabeit, soo aus du deist? Wuarom deist du dienen Partner leewen ooda nich leewen? Es daut om Gott veharlichen un sajen: "Jo, ekj doo daut nich bloos wäajens ekj beobacht woa", un en Werkjlichkjeit woa wie de gaunze Tiet beobacht. Oba maunche Menschen, dee muchten em latsten Moment sajen: "Ekj jleew aun Gott, oba ekj sie momentan nich reed. Wan Jesus Christus woat komen, ekj sie nich reed. Ekj woa een bät ea daut to lot es, wan ekj aum Stoafbad ooda ieescht oolt sie, dan wudd ekj mie uk noch met de Sachen reed moaken om Vezeijunk froagen. Oba währenddessen woa ekj nu noch nich, daut lat mien Stolz nich too, daut ekj nu woa om Vezeijunk froagen." En Matäus Kapitel 24, 42, doa sajcht ons de Bibel soo: "Wachtet un pausst opp, denn jie weeten nich, woone Stund de Herr woat komen." Oppaussen un wachen. Eenfach wachsam sennen opp dän Moment, wan de Herr woat komen. Daut bediet, daut wie oppaussen sellen aule Tiet. Nich eens wan soo, wan kjeena weet de Stund. Morjen om däm Klockentiet woat Jesus komen, kaust die reed moaken. Ooda fält noch eene Wäakj, fält noch een Moonat, fält noch 3 Joa. Kjeena weet de Stund. Oba daut woat soon Moment sennen, dee ekj docht noch nich, daut daut nu woat sennen. Un de Wajch es nich, daut du sajchst, soo, die fält noch met reed moaken, woa dan een bät wachten, kaust aules räajlen, daut du uk jo, wäajens een gooda Mennonit noch em Himmel aunkommst. Es nich soo. Wan wie reed sent, soo scheen, soo ekj haud aul jewacht opp die. Soo scheen, daut du jekomen best, Jesus. Oba fa dee Menschen, dee noch aule aun Sachen räajlen woaren, soo trurich. Ekj docht, daut wudd noch een bät lenja dieren. Ekj docht, ekj wudd noch kjennen ieescht dit aufschluten un dan lota daut räajlen. En jiedem Moment reed sennen. Un Jesus woat veleicht soone Schoo haben, dee woascht du nich verhäa hieren. Dee woat een Moment sennen, wua hee sajcht: "Ekj haud nich jedocht." Oba woo scheen, wan dee krakjt finjt, du deist diene Husoppgow, du deist dien Läwen soo fieren, daut Gott kaun sienen Dumen wiesen, soo perfekt. Jeft daut irjent waut en diene Jemeent, waut du noch muchst endren von die ut? Jeft daut en diene Famielje waut, waut du endren muchst? Un dan saj: "Wan Gott nu kjemt, dan es et scheen, daut hee jekomen es. Mol endlich haft daut wäa jeseenen." Dee kjikjt ons aule Tiet. Un dee mucht sajen: "Du, ekj frei mie, du deist diene Husoppgow nich wäajens mie niee Schoo haft ooda nich wäajens de oole Schoo haft, sonda wäajens ekj äwazeicht sie un ekj well wieda wajch komen. Ekj en dise Städ, doa ekj oabeid, nich bloos wäajens de Chef kjikjt ooda doa een soone Kamera oppjestalt haft. Ekj oabeid werkjlich, wäajens mie daut scheen jeit un ekj well daut Baste jäwen un ekj well een trua Vewaulta sennen un ekj doo mien Läwen aus Christ soo utläwen, daut Gott kaun de gaunze Tiet kjikjen un sienen Dumen soo väl, soo hoolen." Eene Oase erläw wie, wan wie daut vom gaunzen Hoaten doonen un nich bloos dan, wan Mama met lude Schoo kjemt.